Pamiarsa, Prawartaka Nasional Nyepi warsa saka anyar 1947 nandur taru mangrove nepet ring wanti warsa Parisada Hindu Dharma Indonesia kaping 66. Parikrama inucap taler sapisanan kaedin antuk medalang logo HUT saha tagline anyar PHDI. Tetujonnyane antuk nyayubin umat Hindu mangdane sida nincapang srada nglintangin spirit suci menawa sewa miwah medawa sewa. Magenah ring Tanjung Pasir, Kabupaten Tangerang, Prawartaka Nyepi Nasional sane maprakanti sareng PHDI Pusat, KMHDI, Perhutani tur kasokong olih Kementerian Kehutanan Republik Indonesia miwah WHDI, taler karauhin olih Wamen Dukbangga Ratu Ayu Isyana Bagus Oka, miwah Wamen Pariwisata Ni Luh Enik Ernawati, nglaksanayang penanduran 1.500 taru mangrove. Ketua Umum Pengurus Harian PHDI Pusat Wisnu Bawa Tanaya ngawedarang, acara inucap pinaka cihna tur bukti ring sajeroning nelebang ajahan agama Hindu, inggih punika Tri Hita Karana. Dane ngawewehin pamargi inucap nyinahang pamargi saking baga pawongan anut adung sareng tagline sane anyar PHDI inggih punika Manawa Sewa, Madawa Sewa. Wisnu Bawa Tanaya maosang tagline puniki pinaka cihna swadarma krama sapisanan cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dane ngaptiang logo miwah tagline inucap sida ngicenin inspirasi majeng samian umat Hindu Indonesia antuk ngraksa daging ajahan leluhure, nangiang rasa pasikian maagama sapisanan nglimbakang pamargi antuk manggih kasukertan sareng sami. Kementerian Hukum, Parisada Hindu Dharma Indonesia, provinsi, kabupaten, kota, sampai ke desa. Mari kita bersatu untuk membangun, melayani umat, agar kita akan lebih baik ke depan. Mari bersama-sama kalian, adik-adik sekalian, KMHDI, ya. Mari, mulai saat ini kita rakat tegakkan, kuatkan soliditas kita. Mari kita berkolaborasi dan saling berkontribusi untuk saling membangun satu dengan yang lain sesuai dengan profesi maupun kompetensi kita masing-masing. Suksma. Sekali lagi, selamat Hari Ulang Tahun ke-66 dan mari kita sambut Hari Suci Nyepi dengan Manawa Sewa, Madawa Sewa. Melayani umat, begitu juga artinya berbakti pada Tuhan Maha Kuasa, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Suksma. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.